Walau keadaan manusia itu banyak melakukan pelanggaran pada nikmat Allah Subhanahu wa taala, masih diberi ruang oleh Allah, diberi kesempatan oleh Allah. Syukur itu ikatan pada mangsa yang didapat. Bila kita melihat realiti, betapa besarnya nikmat yang diberi oleh Allah dan betapa sedikitnya orang yang bersyukur. Namun menariknya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sifatnya yang maha pemurah dan maha memberi nikmat serta maha memberi rezeki, tidak mengambil, tidak merampas, tidak mencabut apa yang diberi oleh Allah kepada hamba, walaupun hamba itu tidak bersyukur kepada Allah. Di mana Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk mengambil nikmat yang diberi bila tidak disyukuri. Dalam kehidupan kita keseharian, bila seseorang itu salah guna pada kuasa, dia boleh diturunkan daripada kuasanya dan jawatannya. Bila salah seorang salah guna pada lesen, maka boleh dicabut lesennya. Mungkin lesen driving, atau lesen kerja, atau permit buka kedai, atau apapun bentuk lesen. Bila salah guna, maka pihak berkuasa terkadang mengambil, mencabut lesen yang diberi. Sekolah atau college atau university, bila salah guna pada lesen, akan dicabut oleh pihak kementerian. Bila kita di dunia ini takut dengan jawatan lesen kerja, lesen driving, sehingga kita takut kena cabut lesen tadi, sehingga kita pun jalan di jalan raya elok, buka kedai pun dijaga punya peraturan, jawatan yang diberikan dijalankan dengan baik dan elok-elok pun juga. Karena apa? Khawatir lesen dicabut. Lah Allah Subhanahu wa taala kan bagi lesen juga pada kita. Beri nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, rumah, jawatan, kereta, pasangan, anak, ya kan, kerjaan, macam-macam, berapa banyak nikmat diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah sikap kita kepada tanggung jawab keduniaan, lesen yang diberi oleh pihak berkuasa yang mereka adalah manusia, lebih kita takuti berbandingkan Allah Subhanahu wa taala yang memberi lesen kepada kita untuk menggunakan segala nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita lebih takut kepada manusia lebih daripada Allah? Bukankah kalau kita takut kepada Allah akan diberikan oleh Allah segala apa yang kita inginkan dan diamankan daripada segala apa yang kita takutkan? Siapa yang lebih berkuasa kepada kita? Adakah manusia, bos kita yang memberi lesen, ataukah Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa ke atas segala ciptaannya? Demikian kita hendaklah memerhati muamalah, interaksi kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam menyikapi nikmatnya, di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan segala nikmat walaupun manusia tidak menggunakannya di tempat yang diridhai oleh Allah. Diberi mata digunakan untuk tengok maksiat, diberi telinga digunakan untuk maksiat, diberi mulut digunakan untuk maksiat, diberi tangan digunakan untuk maksiat, diberi kemaluan digunakan untuk maksiat, diberi kaki digunakan untuk maksiat. Ada pasangan yang halal cari yang haram, ada rumah tangga yang baik dirosakkan dengan sendiri. Walau keadaan manusia itu banyak melakukan pelanggaran pada nikmat Allah Subhanahu wa taala, masih diberi ruang oleh Allah, diberi kesempatan oleh Allah, masih diberi kata orang, peluang yang kedua untuk insaf, untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang lebih baik muamalahnya lebih daripada Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Dikatakan kasih sayang Allah pada nikmatnya terhadap hambanya lebih daripada seorang ibu kepada anaknya. Ibu itu ketika mengandung dia sabar walaupun macam-macam keadaan yang dilalui oleh si ibu itu, kesukaran yang dilalui.
tak cukup sabar dalam mengandung, sukarnya tidur, sukarnya bergerak, dan tidak seperti biasanya seseorang ketika tidak mengandung, namun ia tetap layan anaknya dengan elok, berhati-hati ketika berjalan, menjaga psikologinya daripada stres, makanannya menjaga pun juga demi untuk anak yang dikandungnya. Bila sudah dilahirkan, maka disusui dia pun sabar juga. Bila sudah membesar, dilayan dengan baik. Tapi setengah masa, ibu boleh marah, ibu boleh keras, ibu boleh memukul kepada anak. Sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba bukan seperti ibu kepada anaknya. Bila ibu kepada anak sampai setengah umur, Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya sampai bila-bila masa ditunggu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali, melainkan Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui akan nasib hambanya baik atau tidak, yang akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada penghujungnya. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kun syakiran lillahi qalban. Tanda seseorang bersyukur kepada Allah dengan hatinya adalah tidak menyikapi nikmat dengan protes kepada Allah, dengan mengatakan kenapa si fulan dapat lebih daripada saya. Afatu syukri, sebab yang boleh orang itu gagal dalam bersyukur bila melihat nikmat yang ada pada orang lain. Sentiasa akan merasa berkurang, sentiasa merasa tak cukup, sentiasa kurang ingat untuk bersyukur sebab belum dapat seperti jirannya, kawannya atau membernya. Oleh sebab yang demikian, syukurilah nikmat Allah yang diberi pada kita, dan jangan mengukur apa yang diberi dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada orang lain. Wa kun syakiran lillahi qalban wa qaliban ala fadlihi innal mazida ma'a syukri. Lalu dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, kenapa kita perlu bersyukur. Innal mazida ma'a syukri, sesungguhnya tambahan nikmat akan diberi dengan kita bersyukur. Dikatakan oleh penulis di sini bahwa man ulhima syukra lam yuhram al-mazid. Barang siapa yang diberi ilham oleh Allah untuk bersyukur, maka ia tidak diharamkan untuk mendapatkan tambahan nikmat yang ia syukuri. Yakni dengan kata lain, asyukru qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Syukur itu ikatan pada mangsa yang didapat. Dapat mangsa, kita ikat. Ya, kita berburu, dapat, kemudian diikat. Supaya apa? Supaya tak lepas. Demikian juga nikmat yang diberi oleh Allah bila disyukuri, nikmat itu diikat. Artinya tak akan diambil, tak akan dicabut, dan tak akan hilang. Kemudian wasaidun lil mafqud, qaidun lil mawjud, wasaidun lil mafqud. Nikmat atau syukur itu juga selain daripada pengikat kepada nikmat yang diberi untuk kekal, ia adalah umpan kepada nikmat yang belum diberi. Yakni dengan bersyukur dapat dua, yang ada dijaga, yang belum ada akan diberi. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala, wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Ketika Tuhanmu mengisytiharkan, kalau kamu bersyukur kami akan tambah, bukan kami kekalkan pemberian. Tidak, tambah nikmat. Maknanya yang ada kekal, yang belum ada akan diberi. Walau begini pemberian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka yang bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala dengan hati dan juga anggota tubuh badan, ia adalah merupakan satu peluang yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya, dan Allah redha dengan syukurnya hamba walaupun dengan mengucapkan alhamdulillah. Orang yang bersyukur akan bahagia disebabkan dia sentiasa melihat besarnya nikmat dan dapat menggunakan nikmat sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah tanpa dia membandingkan dengan orang lain,
Tapi kalau dibandingkan nikmat dengan orang lain, maka hidupnya susah, dia stres, dia dalam keadaan sedih, dalam keadaan tertekan. Kenapa tak dapat seperti si fulan yang dah tukar kereta baru? Kenapa tak dapat si fulan yang gajinya 2 kali ganda daripada saya? Kenapa tak dapat si fulan yang setiap tahun dia tukar kursi di rumahnya? Kenapa tidak dapat si fulan yang mengukur sesuai dengan nikmat-nikmat yang ada pada orang lain? Maka ia akan hidup dalam kesengsaraan walaupun memiliki segala kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang lain.